Poème de Saint-Denis Garneau. Paysage en deux couleurs sur fond de ciel. La vie, la mort sur deux collines. Deux collines, quatre versants. Les fleurs sauvages sur deux versants. L'ombre sauvage sur deux versants. Le ciel debout dans le sud met son bonheur sur les deux cimes. Les pans surface des deux pentes, et jusqu'à l'eau de la vallée. Regarde tout et ne voit rien. Dans la vallée, le ciel de l'eau. Au ciel de l'eau, les nénuphars. Les longues tiges vont au profond. Et le soleil les suit du doigt. Les suit du doigt et ne sent rien. Sur l'eau bercée de nénuphars, sur l'eau piquée de nénuphars, sur l'eau percée de nénuphars, et tenue de 100 000 tiges, porte le pied des deux collines. Un pied fleuri de fleurs sauvages, un pied rongé d'ombres sauvages. Et pour qui vogue en plein milieu, pour le poisson qui saute au milieu, voit une mouche tout au plus. Tendant les pentes vers le fond, plonge le front des deux collines. Un de fleurs fraîches dans la lumière, 20 ans de fleurs sur fond de ciel. Un sans couleur ni visage, et sans comprendre et sans soleil, mais tout mangé d'ombres sauvages, tout composé d'absence noire. Un trou d'oubli, ciel calme autour. Un mort demande à boire. Le puits n'a plus tant d'eau qu'on le croirait. Qui portera réponse au mort? La fontaine dit « Mon nom n'est pas pour lui ». Or voilà toutes ces servantes en branle, chacune avec un vase, à chacune sa source, pour apaiser la soif du maître, un mort qui demande à boire. Celle-ci cueille, au fond du jardin nocturne, le pollen suave qui sourd des fleurs, dans la chaleur qui s'attarde à l'enveloppement de la nuit. Elle développe cette chair devant lui, mais le mort a soif, encore, et demande à boire. Celle-là cueille, par l'argent des prélunaires, les corolles que ferme la fraîcheur du soir. Elle en fait un bouquet bien gonflé, une tendre lourdeur, fraîche à la bouche, et s'empresse au maître pour l'offrir. Mais le mort a soif et demande à boire. Alors la troisième et première des trois sœurs s'empresse, elle, aussi dans les champs. Pendant que surgit au ciel d'Orient la claire menace de l'aurore, elle ramasse au filet de son tablier d'or les gouttes lumineuses de la rosée matinale, en emplit une coupe et l'offre au maître. Mais il a soif encore et demande à boire. Alors, le matin paraît dans toute sa gloire et répand comme un vent la lumière sur la vallée. Et le mort, pulvérisé, le mort percé de rayons comme une brume, s'évapore et meurt. Et son souvenir même a quitté la terre.